Хъӕлӕс кӕныны бонты дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры республикӕйы кусдзӕн 335 ӕвзарӕн къамисы, 19 та дзы кусдзӕн рӕстӕгмӕ уавӕртӕ кӕм ис, уыцы бынӕтты. Сӕ цӕттӕдзинадыл ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы 35-ӕм ӕмбырды. Кусӕг фембӕлды архайдта премьер Дзанайты Барис. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ ифтонггонд сты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. 316 дзы ис видеобастдзинад. Видеоцӕстдард бахатыр кӕнут, уыдзӕн дзы ӕхсӕвӕй-бонӕй. Техникон ӕгъдауӕй ахӕм гӕнӕн кӕм нӕй, уыцы бынаты та сӕвӕрдзысты видеорегистратортӕ. Хъӕлӕс кӕнынмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты 94% ӕрбынат кодтой фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ӕххуысмӕ фӕсиддзысты бархионтӕм дӕр хъӕлӕс кӕныны бонтӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты архайынц ӕвзарӕн къамисты 3500 минӕварӕй фылдӕр. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ ӕмӕ райстой сертификаттӕ. Для обеспечения сохранности избирательных бюллетеней во все дни голосования будут использоваться стационарные ящики для голосования в соответствии с технологическими требованиями, установленными ЦИК Российской Федерации. Новый вид технологического оборудования со специальными заглушками будет применяться для организации голосования 10 числа. Соответственно, бюллетени для голосования будут оставаться в ящиках для голосования и не будут перемещаться в сейф-пакеты и, соответственно, в сейфы. Администрациями местного самоуправления каждый избирательный участок обеспечен двумя сейфами для обеспечения сохранности бюллетеней.